الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى مخبرا وآمرا في شأن حبيبه رؤوف رحيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, azordi se zour Jumaa. E sa Jumaa la, se trwaziem Jumaa mwa Rabiul Thani. Azordi se 20em Rabiul Thani. E aktielman nou dan 1438 Hijri de lane kalandriye islamik. De Jumaa a swiv, ou finn gagn lokazion ekoute nesesite e linportans bann awliya Allah. Alhamdulillah, touletan nou gagn lokazion lir e ekout lavi bann awliya Allah, me spesialman dan mwa Rabiul Thani, dan ki lemond bann mousalman selebre ours Allah so gran wali, Mahboub Subhani Qutb Rabbani Ghaus Samdani, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anhu. Pandan majlis, alhamdulillah, ou gagn lokazion spesialman ekout lavi Ghaus Pak, me anmemtan, lavi lezot bann awliya Allah. Koran e Hadis met boukou lanfaz lor bann awliya Allah. Koran finn mansionn bann ayat Koran lor verti bann awliya Allah. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi finn mansionn boukou bann hadis lor verti de bann awliya Allah. Pandan de Jumaa a swiv, anmemtan mo finn sey fer osi rapel e fer konpran ki dan parmi bann mousalman, seli ki Allah finn selekte li kom so wali, lor later li Allah so wali, dan so kaber osi li touzour Allah so wali. E zour Kiyamat, Allah pou lev li kom wali. Vedir sa izzat, sa loner ki Allah donn bann awliya Allah lor later, sa pouvwar, sa kapasite ki Allah donn so bann wali, kan sa wali kit dunya, Allah pa ras sa kapasite la. Allah pa pran sa izzat la. Se bann personn ki kan zot fer Allah kontan e Allah razi avek zot. Mem kouma zot pe kit sa dunya, sa lemond la, Allah avoy bann farishta spesial. Sa bann farishta la donn bonn nouvel bann momin ki, o bann serviter d'Allah, toutlong lavi, ou'nn fer zefor pou pirifie ou nafs, ou rouh. Alor, o bann serviter d'Allah, de kote Allah, bonn nouvel pou zot. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. O pak nafs, ou finn fer Allah Satisfe, bon nouvel, Allah finn satisfe avek ou. Nou tou fer zefor pou fer Allah kontan. Me khoush-nasib sa bann personn ki Allah kontan zot. Dan Koran, Allah finn mansione ki sa bann personn ki Allah finn satisfe avek zot. Ki moman sa rouh la separe zot lekor, Allah Taala avoy farishta, farishta donn li bon nouvel, e kouma kit dunya, zot rant dan rahmat Allah, e Allah Taala donn zot tou bann fasilite di paradi. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Osi, Koran Majid, والفرقان الحميد, inform nou ki bann awliya kiram, ridwanullahi taala alayhim ajmain, zot lavi lor later, se inikman pou fer Allah kontan, pou fer Allah razi. Zot konbat zot bann dezir personel, zot mars lor ledrwa semin e fer zefor lezot osi mars lor sa ledrwa semin. Akoz samem Allah subhanahu wa taala dan Koran Majid, والفرقان الحميد, dua ki finn montre nou, ki sa dua la, toulezour, dan sak namaz, dan sak rakat, nou dimande: اهدنا الصراط المستقيم. O Allah, gid nou lor ledrwa semin. Sa Sirat Mustaqim, se kwa sa? Allah Taala limem finn inform nou pli devan, dan nou dua, nou dimande sa. Ki tou insan dir ki zot semin se Sirat Mustaqim, me Sirat Mustaqim, se pa tou semin. صراط الذين أنعمت عليهم. Sirat Mustaqim, sa semin, kan nou mars lor sa semin la, Allah so rahmat desann. Kan nou mars lor sa semin la, Allah kontan personn. Kan nou mars lor sa semin la, nou gagn benediksion d'Allah. Nou aprose avek Allah. Se ki bann personn kan inn mars lor sa semin la, ki Allah ordonn nou pou nou swiv zot. Dan Koran Majid, والفرقان الحميد, mem Allah subhanahu wa taala inform nou: فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Se bann personn ki gagn Allah so rahmat, Allah so faver. Le bann personn ki Allah so inam finn desann, se bann profet, bann siddiq, bann veridik, bann shuhada e bann salihin. وحسن أولئك رفيقا. Sa se meyer kamaradri ki ena, ki li profitab pou ou dan dunya osi, e zour Kiyamat osi li profitab. Allah subhanahu wa taala dan Koran Majid, والفرقان الحميد, inform nou zour Kiyamat, kot tou insan pou dan nafsi nafsi, bann kamarad estim pou elwagne, pou vinn lennmi. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. الأخلاء. E sa zour la, se bann kamarad tre pros ki ti lor later. Bann kamarad estim. بعضهم لبعض عدو. Zot pou lennmi enn a lot sa zour la. Sof إلا المتقين. Sof bann muttaqin. Sa zour la, okenn kamaradri pa pou profitab. Allah subhanahu wa taala dir sof bann muttaqin. Konsernan bann muttaqin, يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. De kote Allah subhanahu wa taala, sa zour la, kot tou bann kamarad estim pou lennmi enn a lot, sa bann personn la, Allah Taala pou adres zot, o mo bann serviter. لا خوف عليكم اليوم. Azordi pou zot pena okenn lafreyer. ولا أنتم تحزنون. E azordi pou zot pena okenn regre, pena okenn sagrin. Se ki bann personn? الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. Allah subhanahu wa taala dir se bann personn ki ena iman lor nou bann lord, se bann personn ki finn krwar dan nou bann ahkam, Se bann personn ki finn amenn zot lavi dapre mo lord, se bann mousalman, bann momin, bann krwayan. Parski pa selman bonn nouvel lor later, se bann awliya Allah, Allah Taala dan Koran finn inform nou, dan Koran finn mansione ki pou bann awliya Allah, dan dunya osi ena bonn nouvel, e zour Kiyamat osi ena bonn nouvel. Akoz sa Allah Taala ordonn nou, o bann seli ki ena amenn iman, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Touzour res atase ek bann sadiqin, ek bann awliya Allah. Res atase ar zot, parski zot profitab dan dunya osi, dan axirat osi, zour Kiyamat osi. Parski bann awliya kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain, kan Allah Taala fer zot vinn kom so wali, bann awliya kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain, atraver zot konportman, atraver zot axlaq, atraver zot manier de viv, zot enn lexanp pou bann lezot, fer lezot aprose. Karamat, mirak, se li pa okenn kondision pou vinn Allah so wali. Me bann awliya kiram ridwanullahi taala alayhim ajmain, kan zot montre zot karamat, ki pouvwar Allah finn donn zot, kan trouv nesesite. De dimoun swiv, plizier bann lexanp mo finn done. Mo finn donn lexanp Hazrat Sayyidina Khalid ibn Walid radiyallahu taala anhu. Mo finn donn lexanp osi Ghaus Pak, Mahboub Subhani, Qutb Rabbani, Ghaus Samdani, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu. Osi, mo finn donn lexanp lezot bann awliya Allah. Se zaman bann sahaba, bann tabi'in. Hazrat Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu taala anhu, li pe diriz bann mousalman, li khalifa. Bann awliya Allah pa montre karamat, me kan trouv nesesite pou ki insan gagn krwayans ki Islam li haq, li laverite. Dan zaman Khalid ibn Walid radiyallahu taala anhu, Islam finn ariv ziska bout Lezip. Reprezantan de bann mousalman kan finn ariv dan Lezip, bann Ezipsien finn inform reprezantan mousalman ki isi nou ena enn koutim. Sak nou bizin sakrifie enn tifi lor larivier. Si nou pa donn sa sakrifis la, nou pa pou gagn delo. Nou pa pou gagn delo. Larivier ni. Reprezantan mousalman, kan li finn ekout sa, toutswit, imediatman, finn reponn ki Islam pa aksepte sa. Islam pa krwar ladan. Pa kapav donn sakrifis enn insan, se Islam pa permet. Me finn ariv enn sitiasion ki vreman larivier finn sek. Tou bann abitan sa landrwa la, kan mem sertin bann personn ki fek amenn iman, ou pa'nn aksepte. Ou pa'nn donn sakrifis. Sak lane nou abitie fer. Ou dir Islam pa permet. Regard sitiasion kouma finn vinn katastrof, larivier finn sek. Ou bizin donn disan. Bizin donn sakrifis enn tifi. Hazrat Amr bin As radiyallahu taala anhu, gouverner de Lezip, finn trouv sitiasion pe vinn difisil, finn ekrir let Khalifa Omar Farouk radiyallahu taala anhu. Hazrat Sayyidina Omar Farouk radiyallahu taala anhu, kan finn gagn nouvel, li finn ekrir let Amr bin As, gouverner de Lezip. Ki sa ki ou'nn fer, ou ti bizin fer koumsa mem. Definitivman, Islam pa aksepte sa ki soz la. Me Amr bin As, ansam avek sa let la, mo pe avoy ankor enn let, met sa dan larivier Nil, kot fini sek. Met li laba. Amr bin As, kan finn gagn sa let la, li finn desann dan larivier ki ti fini sek, li pe poz sa papie ki finn avoye par Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu. Kan li finn poz sa let la, anmemtan let finn ouver, li finn trouv, finn ekrir kelke soz dan sa let la. Hazrat Amr bin As radiyallahu ta'ala anhu, li finn trouv ki dan sa let la finn ekrir, Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu pe adres larivier Nil. Min Abdillahi Omar Amiril Mu'minin. Ki sa let la, li vinn de lapar Allah so serviter Omar ki aktielman le khalifa bann misilman. Adrese ila Nil Misr. Ki adres larivier Nil ki trouv dan Lezip. Ya amma ba'd. Fa in kunta tajri min qibali. E larivier Nil, si to abitie roul par tomem, to abitie roul par tomem, to abitie roul par tomem, fala tajri. Pa bizin twa. Nou pa bizin twa. Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu pe adres kisannla? Larivier. Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu, eski li devan larivier? Non. Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu dan Madinatul Munawwara. Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu finn avoy let, dan sa let la finn ekrir, e larivier Nil, si to arive, to roul par tomem. Fala tajri, nou pa bizin twa. Pa bizin roule. Me par kont, e larivier Nil, wa in kana Allahu yujrika, fa as'alu Allahu al-wahid al-qahhar an yujrika. Me si to abitie roul par lord Allah, mwa mo dimann avek Allah Rabbul Alamin ki li ena pouvwar lor tou kiksoz. E larivier Nil kontign koule. Hazrat Amr bin As radiyallahu ta'ala anhu raporte kan li finn met sa let la, apre kan li sorti, lematin li trouv larivier Nil finn deborde. Larivier Nil ranpli delo. Alor Allah so wali, li pa montre karamat, me kan trouv nesesite, parski la finn trouv ena bann personn ki finn ena dout, kan finn aksepte Islam, Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu ti kapav dan Madina Sharif fer dua, larivier ti koule. Me Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu, atraver sa, finn fer konpran o bann Ezipsien, koutim ki zot ti ena, se jahiliyat sa. Islam pa aksepte. Islam kondann sa. Vwala, regarde, kan ou aksepte hak, laverite, sa Allah ki nou fer ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi sa. Mo finn dua fer Allah, mo finn fer dua avek Allah. Regarde ki manier Allah subhanahu wa ta'ala, par lord Allah, larivier so delo ti koumans koule. Apartir la, finn gagn proteksion ki sak lane ti pe sakrifie enn tipe. Par barakat Islam, sa koutim la finn arete. Alor, Sayyidina Omar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, atraver sa, Allah subhanahu wa ta'ala osi fer nou konpran, e bann misilman, regard Omar Farouk, li pa enn farishta. Omar Farouk, li pa enn nabi. Omar Farouk, sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu, Allah so wali. Allah so wali, li vinn lor later pou montre insan le drwa semin. Akoz samem Allah finn ordonn nou dan Koran, dua ki nou dimande, "Ihdina s-siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim." O Allah, fer nou mars lor sa semin, semin de siratal mustaqim. Dan Mishkat Sharif, finn mansione. Hazrat, Allah so enn wali, Hazrat Shayban Ra'i rahmatullah ta'ala alayhi pe rakonte. Ansam ek bann misilman pe al fer haj. Hazrat Shayban Ra'i, dan vwayaz finn zwenn enn tre gran wali, Hazrat Sufyan Sawri rahmatullah ta'ala alayhi. Al haj. Pandan vwayaz, sa kafla, sa karavann la pe ale, soudin, antie kafla finn bizin arete. Antie kafla, karavann finn bizin arete. Hazrat Sufyan Sawri finn dimande, "Ki'nn arive?" Bann misilman finn dir ki, "Regard devan, lor nou semin, ena enn lion. Nou pa pe kapav kontign nou larout, nou pa pe kapav kontign nou semin." Hazrat Sufyan Sawri rahmatullah ta'ala alayhi finn trouv lion. Enn zanimo sa. Hazrat Sufyan Sawri rahmatullah taala alayhi dir, e bann Musalman pa bizin per. E bann Musalman, ou pe al fer ibadat Allah. Ou dan leta ihram, ou pe fer niyat pou al fer Hajj. Personn pa le al devan. Hazrat Sufyan Sawri rahmatullah taala alayhi al devan, dibout kot sa lion la. Trap so zorey, kouma dan hadis ki mashhour. Tourn so zorey. Kouma enn zanfan fer mesan, nou trap so zorey, li pa nou tourn zorey. Hazrat Sufyan Sawri rahmatullah taala alayhi tourn so zorey. E adres ek sa lion la, "O lion, to pa gagn onte, to pe aret semin Allah so mehman, to bann ki al fer Hajj, zot invite d'Allah. Kouma to pa pe kapav les bann invite d'Allah kontign zot larout?" Sa lion la, li bouz so latet, li bes so latet, apre sa li rant dan lafore. Allah subhanahu wa taala montre bann awliya kiram ridwanullahi taala ajmain, kan enn kelkin dan parmi bann insan, Allah finn selekte li kom so wali. Allah finn swazir li kom so wali. Allah so wali, se tou bann kreatir d'Allah osi rekonet li Allah so wali. Akoz sa mem Allah subhanahu wa taala finn ordonn nou pou nou res atase ek bann awliya Allah. Nou mars lor sa semin ki finn marse par bann awliya Allah. E tou bann awliya kiram ridwanullahi taala ajmain, li tre inportan. Fode nou pa rant dan piez seytan. Mem si enn personn anvole dan ler, mem enn personn marse lor dife, mem enn personn ninport ki kalite mirak li pe montre, me si so lavi li andeor Islam, si so lavi li pa dapre Islam, li kapav ninport kwa, me li pa pou Allah so wali. Li tre inportan, Allah so wali, zame li pou fer insan elwagne avek Allah. Okontrer, ek sa rezon la mem, Allah so wali vinn lor later, ki Allah so wali, li fer insan aprose avek Allah. Akoz sa mem, kan bann sahaba finn dimann ek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, man awliyaullah?" Kisannla Allah so wali? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki montre karamat. Allah subhanahu wa taala aksepte tou so bann dwa. Ninport ki ou dimande kot wali, ou gagne. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Awliyaullahi alladhina idha ra'aw dhukira Allah." Allah so wali kisannla, se kan ou zwenn li, ou frekant li, ou lir so lavi, ou ekout so lavi, ou trouv panse Allah. Ou trouve, ou koumans mazinn Allah. Ou santi sa panse la vini dan ou, ou santi ou kapav, ou pe koumans apros avek Allah. Gagn enn sanzman dan ou lavi. Ou fini kone ki sa personn la li Allah so wali. Sa se nisani ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre. Akoz sa mem Allah subhanahu wa taala, dwa ki finn montre nou dan Quran Majid, wal Furqanil Hamid, ihdina siratal mustaqim. Soura Fatiha, ki enn tel kalite soura ki sak musalman, dan sak namaz, dan sak rakat, ouswa imam bizin lir, sinon dan individielman tou musalman bizin lir. Li wajib dan sak rakat sa. Sel soura dan parmi bann soura, ou pa pou kapav lir trwa verse. Lezot soura ou lir trwa verse, li wajib, li sifi. Me soura Fatiha, kan ou ena pou lir, ou bizin lir konplet dan namaz. Parski antie soura li wajib sa. Pourtan ena set verse, me ou pa kapav lir trwa verse. Par kont, Quran, so bann lezot soura, ou lir enn verse li faraz, trwa verse li wajib dan sak rakat ou namaz konte. Me soura Fatiha, kan ou ena pou lir, ou bizin lir li konplet. E sak rakat, mem ki ou fer faraz, mem ki ou fer sunnat, mem ki ou fer nafil, mem ki ou fer wajib, mem ki ou fer kaza, mem ki ou fer ada, Jumma, Idain, soura Fatiha li wajib. Dan sa soura la, dwa ki Allah subhanahu wa taala finn montre nou, ihdina siratal mustaqim, O Allah, gid nou lor ledrwa semin. Ki semin? Siratal ladina an'amta alayhim. O Allah, sa semin ki bann personn kan inn mars lor sa semin la, to in'am, to faver finn desann lor zot. O Allah, pa fer nou mars lor sa semin ki kan bann dimoun finn mars lor sa semin la, zot finn egare, to malediksion finn desann lor zot. O Allah, pa fer nou mars lor sa semin la. Ki semin sa ki Allah finn kontan zot? Se bann nabi, bann siddiq, bann shuhada, bann salihin, e bann awliya kiram, ridwanullah taala alayhim ajmain. E akoz sa mem Allah subhanahu wa taala finn ordonn dan Quran ki touzour res atase bann awliya Allah, lir zot lavi, gagn mohabat avek zot. Kan ou lir zot lavi, ou trouve ki manier bann awliya Allah, pourtan zot bann bienneme Allah, Zot lavi konpletman dan obeisans Allah. Me la osi dwa, kan zot dimande, zot plore dan zot dwa. Zot pena okenn fierte lor zot ibadat. Otan neki, otan ibadat zot pe fer. Me la osi zot plore dan zot dwa. Pa kone si Allah finn fer koboul zot ibadat. Tansion zot ibadat finn rezete. Kom Omar Farouk radiyallahu ta'ala anhu, kom Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu finn done. Ki pandan lanwit kan tou insan dormi, sa bann personn la, bann awliya Allah, zot plore dan zot dwa. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Zot lanwit dan ibadat, dan sajda, dan roukou. Azordi, enn namaz nou perdi, de namaz nou finn fer kaza, trwa namaz nou finn fer kaza. Nou pena okenn regre, nou pena okenn afsos. Pourtan bann sahaba kiram ridwanullahi ta'ala ajma'in, kan trouv kelkenn dan parmi zot pa prezan, zot al rann li vizit. Se pa akoz malad ki pe al rann li vizit, kifer pa prezan dan namaz? Ki'nn arive ki azordi pa prezan dan namaz? Ki kantite bann sahaba, bann awliya Allah, zot ena regre si arive enn namaz pa'nn fer avek jamaat. Azordi nou pena okenn traka ki namaz pa'nn fer dan ler. Pa selman dan ler, nou pena okenn traka ki namaz ki finn vinn kaza, ki li obligatwar lor nou, ki nou bizin ranplase. Nou pena okenn traka sa namaz ki zour an zour nou nama amal dan nou dosie, nou det pe kontign ogmante. Akoz sa Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou nou lir lavi bann awliya Allah, ki manier zot ti atase ek namaz, ki manier zot finn donn linportans namaz, ki manier zot lanwit lezour ti dan ibadat Allah. Kan tijarat osi pe fer, komers osi pe fer, travay dunya osi pe fer, me anmemtan dan ibadat Allah. Sa bann personn la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn selekte zot kom wali. Regard enn bann mousalman lor later, lavi ki ena, li pa fasil. Sirtou pou mousalman. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر." Dunya, enn bann mousalman pa rod paradi dan dunya. Dunya ena difikilte, antoure bann problem, bann difikilte. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa semin ki ou pe marse, semin sirat mustaqim, toulede kote ranpli bann pikan. Ou bizin kone kouma pou protez ou lekor pou ki ou pa gagn difikilte. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pou bann momin, dunya, sa lemond la, li enn prizon sa, li enn paradi pou bann kafir. Ou trouv lavi kouma ete, ki haram, ki pa haram, ki permet, ki pa permet, ninport kouma zot oule zot viv. Mousalman pa kapav kouma oule li viv. Mousalman, li konn linportans sa lavi ki Allah Taala finn done lor later. Mousalman kone ki sa lavi ki ena lor later, ki kalite ena linportans ki sak zour li dimann proteksion avek Allah Rabbul Alamin, ki sa plas ki li ena pou ale, ki apel kabr. Li dimann Allah Subhanahu wa Taala proteksion ek azab kabr. Akoz sa mousalman, li fer zefor maximum, li elwagn ek bann kiksoz haram. Li evite bann kiksoz haram, li fer zefor pou li amenn so lavi dan obeisans Allah. E sa, kan ankor plis ki enn mousalman, li pou kapav fer li. Tandis ki lavi bann awliya Allah, zot lavi li enn lexanp pou nou. Ki manier zot ti pe pran kont, kouma Ghaus Pak radiyallahu taala anhu, so papa so laker finn ekoute, Hazrat Abdullah Sama'i. Akoz enn pom ki li finn manze, pourtan masla, lalwa Islam dir li gagn drwa manze kan lavi an danze. Sov so lavi. Me kan li fini manze, Islam pa defann, li manze, me taqwa, piete Allah, lafreyer Allah. Li dir pou manze, mo'nn fini manze, me sa pom la, pa kone pou kisannla sa. Kisannla so met, kisannla so propriyeter. La aster li fer vwayaz, li zwenn propriyeter, li dimann maaf avek li. Dimann maaf avek li. Propriyeter dir li, si ou le mo fer maaf, ou bizin okip mo zardin pandan enn bann ane. Koz enn pom. Se tou insan pa kapav fer sa. Se darja enn Allah so donn sa. Me lexanp ki ena, pou ki rezon Abdullah Sama'i finn aksepte pandan enn bann ane pou li fer khidmat, li okip sa zardin la pou akoz enn pom? Selman pou protez so awlad. Pou protez so awlad. Li kone ki sa pom ki li finn manze, sa li pou form disan dan so lekor, e atraver sa disan pou ena awlad, alor sa disan la, so lefe pou pa gagn lor so awlad, akoz samem, Abraham, li oule ki sa pom la, li finn vinn halal, pou ki sa, dan so lekor kan finn rantre, atraver sa awlad ki pou ena, pou pena side effect dan awlad. Azordi, nou, nouritir ki nou donn nou awlad, manze ki nou donn nou awlad, manze ki noumem personelman ki nou konsome, eski nou verifie si pa li halal? Nou pe depans larzan, nou pe aste. Eski avan aste, nou sey verifie sa kiksoz ki mo pe aste, ki li pou rant dan mo lekor, sa nouritir ki mo pe aste pou mo donn mo awlad, pou mo lafami, eski li halal? Eski li permet? Si nou pe aste, se kelke segonn pou pran pou nou verifie. E nou pa kas latet. Nou pa pran prekosion. Azordi, konbien mazorite dan parmi nou, nou, azordi, problem ki ena, nou dir ki nou awlad, sa nouvo zenerasion la, li pa parey kouma nou, nou ti ete. Nou sey panse ki nou dada pardada ki kantite prekosion ti pe pran. Nou dada pardada ki kantite sakrifis ti pe fer. Lavi ti difisil. Mwayin ti ena bien pe, me inn fer zefor, kapav zot lakaz pa ti an beton, me iman ti an solid. Mem gagn enn tigit, fer bismillah manze. Partaze manze. Verifie avan manze. Azordi ki nou gagne, nou ena lemwayin, me lapartaz, nou pa montre nou awlad ki bizin fer lapartaz. Kan nou asize nou manze, eski nou finn inform nou awlad ki avan ki nou manze, nou bizin fer bismillah pou manze? Kot Islam montre nou, enn bann mousalman, manze ki ou'nn prepare dan lakaz, ou'nn pran boukou prekosion, me la osi ena fer arive ki ou gagn food poisoning. Ena fer arive ki manze la fer ditor. E sirtou bann manze ki deor pe aste. Lir avan ou manze, Bismillahir Rahmanir Rahim. Se pa selman enn dwa sa, se enn proteksion sa, sa nouritir ki ou pe mete dan ou lekor, si ena side effect par nom Allah, sa side effect la li ale, li vinn profitab dan ou lekor. Akoz sa Islam li dir la, bann awliya Allah, bann awliya kiram ridwanullahi ta'ala ajma'in montre nou sa bann prekosion ki nou bizin pran. Rizk halal, se enn dan parmi bann kiksoz, se kom fondasion sa. Se ou dwa koboul dan bargah Allah, li fer lefe nou awlad. Awlad vinn bon awlad. Pou ki awlad res lor drwa semin. Pou ki awlad res atase avek ou. Pou ki awlad res fer mohabat avek ou. Pou ki awlad res dan halal. Pou ki awlad pa al ver haram. Li inportan nouritir halal. Koz Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ihdina s-sirata al-mustaqim." Dwa ki nou dimande toulezour. Dwa ki nou dimande toulezour, Allah fer nou mars lor sa semin la. Sa semin, semin de bann shuhada, semin de bann siddiq, semin de bann profet, semin bann awliya Allah. Akoz samem Allah Ta'ala finn ordonn nou, bann mousalman, lir lavi bann awliya Allah. Nou pa'nn montre nou awlad awliya Allah. Nou pa'nn fer zefor pou ki nou awlad gagn mohabat ek bann awliya Allah. Azordi nou trouv ti, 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 ti zanfan, se Spider-Man, Superman, pa kone ki man ankor. Se bann kafir. Se nou zepol nou pe done pou fer piblisite sa bann kiksoz la, ki pena realite, pena realite. Se pe grandi sa zanfan la dan sa bann kiksoz la. Pourtan sa ki Islam finn montre li hak, li laverite. Akoz sa depi odebi mem, depi tipti mem, pa selman kan zanfan la inn pran nesans, Islam montre avan zanfan la li ne. Ou pankor vinn mama, ou pankor vinn papa, me ou responsab de fini koumanse. Ou responsab de fini koumanse. Akoz avan dwa ki nou dimande, o Allah, si to pe donn nou awlad, o Allah, ki kalite awlad to donn nou? O Allah, donn nou nek awlad, enn la bon awlad, enn la saleh awlad. Avan ki sa zanfan la li ne, nou devwar, nou responsabilite fini koumanse. Ki moman sa zanfan la li ne, nou devwar, nou responsabilite, kouma nou pe elve sa zanfan la, kouma nou pe grandi sa zanfan la, ki kalite iman pe grandi dan so lekor. Se pa selman bann vitaminn ki sifi, pa selman bon nouritir ki sifi, se sa zanfan la kan li pe grandi, anmemtan nou devwar kouma enn paran, grandi sa iman la dan li. Kan sa zanfan la inn grandi, ou pou trouv so lefe, ou pou trouv so barkat, ou pou trouv so barkat dan dunya osi, dan lavi odela. Akoz sa Allah Taala lir sa dwa la. Dan sa dwa la dimande, e touzour res atase ek bann awliya Allah, fer mohabat ek bann awliya Allah. Allah Taala donn nou tawfik. Allah Taala donn sirtou nou bann paran sa kalite kiksoz pou ki nou kapav fer nou awlad vinn dan ledrwa semin. Allah Taala fer kaboul. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.